akubize ngoba ngumfazi. Kodwa ubize the skillful one. Hey, Rosiam. Ngoba this matter ifuna the skillful ones. Bangwele, the wedding woman is not a crying woman. Okay. The wedding is a prophetic. The wedding woman is intercessor. Yeah. Jonga apha akubizwa mamukazi abaza nge-emotions. Hey, Rosiam. Kodwa kuziswa abafazi. They understand their position to the kingdom of God. Ukuze ube ye-wedding woman kale wazi ukuthi ungubani kuThixo. Wawugqiba uzazi wazi ukuba ngubani lo Thixo ukubizayo. Wakugqiba ukumazi yiba kulaa mfazi uthi xa ethandaza andikuyeki ungandiphendulanga. This is a wedding woman. Yeah. Imando uxelele Hallelujah. njengoba bequalified to cry and mourn. Abakhaleli izinto zabo. Imando uxelele abana abafazi kuthethwa ngabo apha. Abana excuses ngenxa ye-trials and tribulations zabo. Ngabafazi abathi xa kukhona ingxaki kubizwe bona. It doesn't matter noba lengxaki ifika bona bekwesiphi na isimo nezaphi izinto. Kodwa kuyanyanzeleka bazishiye zabo bazokhalela ingxaki zakwamakhelwane ngoba babizwe ngokuthenjwa bayaziwa. They qualified for it. Yeah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Azalwane, olunye uhlobo labafazi abenza isimbonono ngabafazi mamaqula abathi xa babizile phaya kwakho bangabuzi uba usibizele ntoni. Bafika celebrate for the action ngoba they know their mandate. Bayawazi umsebenzi wabo. Bayayazi basingabizwa sikhona isihlo kwamaqula esihlileyo. Therefore asinidi explanation. Bathi xa befika bathi ngukumkhali wobungcwalisa Sicela mna abafazi abathi owakhumntana esithi drugs endlini kodwa xa ibizwa kwamakhelwane alibale ngowakhe kodwa hamba ayonqinela owakamakhelwane. Ngathi hayi nam le nto indifikele endlini ngoba uyayazi uba ikho ngaye ikho ye-qualification.
ukungcwabi kwam, ndilibale ngowamachithekayo, ndingcwale ngokwamaqula ngoba ndiyayazi my position. The waiting. Yeah. Oh man. Abafazi esimelo abekho selfish, bayanibala ngeengxaki zabo, bayanibala noba nowam umqolo ugcwele imivimbo, alibale noba ndinamanxeba nam ndihlatyiwe emqolo, kodwa yosabela ngoba ubiziwe futhi ubizwe ngokuthenjwa. Glory to Jesus. Apha ku-2026 singa lolu hlobo lwamakhosikazi. Ndichaza mna amaqula amakhosikazi angafasti kuba kuthiwa kungolwesine kuyafastwa kwa-young wives. Amakhosikazi ahlala kumoya lonke ixesha ngoba bayazi uba singafiki isigidini nangaliphi lixesha, therefore mandihlale ndiredi, ndihlale kumoya. Ngoba ingxaki le nto ayisusebenza usenyameni, ngoba inyama yona itsalele enyameni. Inyama iza kukhonvinsa ithi njani uye kwamaqula kodwa uyasibona isimo sendlu yakho uba sinjani, kodwa xa uhleli kwamoya uya-understanda uba xa siya kwamaqula inkosi ishiyeka idila nezaphakathi ngqa. Oh, Jesus. Yeah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ongcwele umoya iflesh iyazazi uba inalifa ezulwini. Yiyo loo nto iflesh ikutsalele enyameni. Yiyo loo nto iflesh ifuna yenze izinto zezwe. Iyazazi yona izophela phi emhlabeni. Iflesh once ihluthe uyigcwalise ithi mpu, uqale kumpompoza ulwimi apha emlomeni kunika amandla owabuhleba ngengxaki zabantu. This is the flesh. Bazalwane, iflesh iyasonisa. Uba ubone seyithe ugqirha, you are sugar diabetes, therefore u-1 no-2 no-3 uzongamtyi, kodwa yona ithi inyama soze ndixolela ukufa ngoba iyayazi uba enayo ilifa lisekufeni kakade. Iyayazi iflesh uba okwam ilifa lisemangcwabeni. Nawe ke uyimamele ngoba uyayithanda. Yiyo loo nto esithubawo ubuhle benu mayingobaba ngaphandle, mayingabi kukolukwa kwenwele, kodwa mabe ungumntu wangaphakathi. Sowubona mamaqula, mhlawumbi ke wena ube nelakhi wadibana nam ngeli xesha, kodwa abandaziyo bathi xa bendibona wathini na wabanje. Ngoba ngexesha ungekatshati wawungekho nje. Uyabona xa uhlaliswa phantsi nguThixo kukho izinto akwahlukanisa nazo uzithanda. Wow, Nkosi. Yebazalwane, xa uThixo efuna uba iveseli yakhe ekutyushe kuhlamba ukususa ezintweni ozithandayo. Oh, Nkosi. Bazalwane, nami ndandike ndayiyo intombi yesitayile bangcwele. Kodwa xa seyithethile usomandla ube bekhona uMtyokolo bezamngqinela 2018
zange ngibelieve laphakama yayesipilini ngoba izinto zikaThixo zipossible. Ndingavuka ndiyenye image hlense ndingasenawo lempumlo sisibatha ndinempumlo entsolo engathe yomlungu yaqoma make ngiyoyiconfirm esipilini obubuhle xa ndijonga imali sendim lo wathi hayi andithethi ubuhle bangaphandle. You're so beautiful inside. Yebazamane masohluke ezweni. Umama onoYesu makohluke kumama ongena Yesu. Basingathi nasimeso babili ungabikho mahluko sohluke ngokuthetha. Make sohluke nangembonakalo. Amen. Khawube ngumxhaka kaThixo. Khawu ebusene timing. Uma usene kukho izinto ezizawuziposta ezifihliweyo nguThixo ngokuthi xa ijonga angabona umfanekiso wakhe abone umfanekiso wumbi uthi ngoba uSathane wenza by all means basifane naye asiqhathe awusembi manxa ungena makeup. Hey lathi mina kwathi wakumndilele kodwa I'm beautiful. I don't need makeup. Bazalana andibethi makeup ngixolele kodwa ndithetha ngeweli ngoma. Ukuze ube ngulamfazi uzawunqina anqinele ilizwe athi Lord God Almighty heal our nation. Kunide kube ngumfazi wesimbonono. Emangcwele umfazi wesimbonono uyathandaza athi nansi revival nansi yesa mayithi xa ifika abantwana bakho besazana nawo. Kasi ngabafazi maMudlomo abahlele emveni kwepulpit sonke sifuna uzomapha sibale iminyaka njani imali umamaqula nikwe imic kodwa ndineminyaka eminga ndilapha enkonzweni. Sawuyalini ebantwaneni bakaThixo abonzakeleyo. Sawubaxelela nini ngalo Yesu? Sawubaxelela nini bangcwele? Kaloku thina sithenjwe izulu kwathiwa yenzani isimbonono. Kwakulixesha loba siphakame singabafazi sithathe iposition yethu. Kuthiwa fundisani amadodakazi wenu ukwenza isimbonono nabanye abafazi. Kodwa maMudlomo amadodakazi wethu ayafa each and every day. Kuthiwa bulawa ngama-boyfriend. Sikhona unia kamsamana kasiya sihlele ezinkonzweni zethu. Abantwana bethu bayazixhoma each and every day ngoba they are broken ngoba we don't have time for them. Thina ndijonga owam, I mind my own business. Makwenzeka ntoni kwamakhelwane is none of my business. As long abakwam besenza kakuhle. As long abam ndithi xa ndiye enkonzweni bendimamela sihambe. What about kwamakhelwane? What about ababona ngeweekend baye emjuxuzweni babuye benxilile? Into endiyenzayo ndilunguza ngefestire ndithabanxile abantwana balomzi akho simbeko abafundisekanga. Apha abafazi okwenza isimbonono kuthini?
bazalwane sathenjwa emazulwini. Imani uxelele uFaro wenza imistake enkulu engaqondi. Uyalela abazalisikazi. Uthi jonga xa kuvela umntana oyinkwenkwe zenimbulale. Kodwa abazalisikazi aboye kuThixo bangayenzi loo nto. Xa ibabuza uthi jonga abafazi bamaHebhere bomelele. Abantwana bababeka bengekafiki kubazalisikazi. Yena ngelakhe wayecimba usisilumko kanti usisiyatha. Uba ndandinguye ngendandibulele amantombazana. Ebazalwane amadoda angathandaza kodwa abafazi bayakwazi umwina. Abafazi bayayazi inhliziyo kaThixo. Singema isizwe uba singema singabafazi siyazi iposition yethu. Ingxaki moyivele asiyazi bazalwane. Sicimba thina kukuzenza bahle sibe bahle enkonzweni sibuye sisithi I'm blessed today. Umfundisi ushumayele kamandi wathi iqosolwe enhlizweni. Ababagcwele ithaveni bona balixelelwa ngubani elilizwi likaThixo. Jeremiah pha uxakene noIsrayeli. uIsrayeli unenhloko eqinileyo endleleni. Uthi jonga umlomo wabo ukhuphuka uxoke. Akho nto bayithethayo yakhayo. Ngoko uThixo uzabatshabalalisa. Kodwa khona ukuzilungele nto bizana abafazi abazakwenza isimbololo kuThixo. Kuyaziwa uba xa ifikile umfazi yonke into iba in order. Where are you, makhosikazi? Niphi? Ilizwe lethu lijabalala. Bapha abafazi. Make sifikelele kusiqondeni. Khawuzithathe mani usijonge kwimira uzibuze uba ndingumfazi wothini mina. Ithina yami mandate to the kingdom of God. Ndifanele mna ndenze ntoni endlini kaThixo. Ebazalwane ukusefa uThixo asimsefi caweni. Suthi uzufuna usefa uThixo ufuna unikwe isikhundla ecaweni. Ukukhwaza phaphana uthi Yesu uyasindisa. Abantwana bakaThixo balive izwi likaThixo. Uyina khala nesama.
Nasha sikhalia. Bazalwane imvuselelo. Kodwa uthi hambani nibaxelele. It doesn't matter noma badamkele noma badamkelanga as long imphewiwile kodwa xa ikhala imvuselelo bazakhumbula ukuba ngula Yesu mamukazi ebedla ngomkhwaza esithi uyasindisa noma engathaka kufa kodwa namina as long imphewu wayityala izawuntshula. I remember khona umfazi owayidla ngokuthi uYesu uyasindisa. Sithulele ntoni bangcwele abantwana benkosi bejabalala sikhona ngoba senze excuses. Andinamali akhondo bazalwane siyithanda ngemali. Andinamali siqale siyimise ngaphambi kwethu. uThixo kangathethe ngamali kodwa uthi Nkosi ndiza kwenza njani ndingenamali. Imali yothini umlomo unikiwe. Ufuna imali yokwenzani? uThixo ekunika isixhobo sokuthetha esingumlomo wakho. Abafazi besimbonono bazalwane bayaqoqelela etempileni. Baqale uHana wayesiya eShilo umntana engamphethanga. Kujawunjengamali esithi kudala ndinyuka kodwa ngokusawundipha umntana. Wayesiya ngoba uyayazi impendulo yakhe ikuThixo. Waya kwade kwaphela amazwi okumthandaza uThixo. Yayimilebe yodwa ethetha noThixo nenyembezi zakhe. Wasikhongozela uThixo. Wamva engayekanga uPelina ukumcukusha. Kodwa thina siye sithi hayi kaloku kukho abafazi ka young wives bathi ngam ndiyekile laa nto. Ngoba wena wenzela abafazi. Wena ukho ngabafazi. Ebazalwane ixesha lokufuna uqhwatyela izandla alikho. Ufuna uqhwatyela izandla yeshowini. Uyoperforma uzawuqhwatyela izandla uthi ungaphoselwa nemali. Kodwa endlini kaThixo wenza ngoku kukho intetha ezigwenxa phambi kwakho uthi jonga ndenzela wena Nkosi. Ndenzela wena. Hallelujah. Makuzukiseke wena. Makuphunyezwe icebo lakho. Ayikho ngathi le nto. Ayikho ngathi. Ntombi zethu maMudlomo funeke noba sesingekho sidlulile. Bathi xa bexakene nobomi athi umama wayidla ngokuthi. Kodwa Yesu noba ngoku ingathi abakayiboni indlela. Kodwa silongo wena uyihambile phambi kwakho. Wayihamba ngobungcwele futhi wayihambisisa ifoundation uyibekile. Ndithi bazalwane andimkhonzela uThixo bandinika izinto. Doesn't matter. Noba khange ndifumane nto. Kodwa kum ukufumana ubomi bungunaphakade is enough. Ukuleya ifoundation yabantwana andifuni ndithi sendilele mamaqula bandiphuphe andifuni ukutshwa. Funeka athi xa ifika loo nto izenza mna athi ayingomama ngoba yena wayidla ngokuthi. Noba seyile emntwini
athi umama kuthi athi hayi ndixele into ngoba ingomama umama wayingahambi ngaleyo uthi ake simkhonze uThixo ngeqiniso. Bazalwane ixesha liphelile. Singawa understand amaxesha ukuthi uxesha bani ngoku, yeyiphi le season sikulo, sifanele senze ntoni singabafazi. Anqonda apha ku-2026 mamdlovu uba kusekho umfazi ozokufowunela ekuxelela ngengxaki zomzi wakhe, nothi apha kwayangwayo umfazi omtsha lowo, futhi akho nesidingo soba umpheni uzamnika omnye umfazi uthi ngicela uathende la mfazi. Andithi xa sikwayoung-wives uzaba kuhle ezindlini kodwa izixhobo sizinikile. Ebazalwane siyazi ngokuba xa ingenile usathane emnyangweni wakwakho umkhupha kanjani. Awuzange uzodlalwa apha. Sayeka nokhala thina. Sayeka bazalwane. Ngoba siyayazi asijongi kulo wenzayo, sijonga kulo ungasemva wenzisayo, sidile naye. Sayeka ukulwa nabayeni bethu ngoba bayasithanda, kodwa ukhona lujikela ngasemva efuna ukunyona esweni. Uyakwazi ukungutyilontilo, uzamtyiloza. Bembontiloza uyona, bembontiloza uvula umnyango kwakho usathana uba makangena aphume, uvulelwe nguwe nothi ngulo wenzileyo. Lo yena wenzile evalomlomo, wena waresponda, wakhupha amazwi, wakhupha iziqalekiso ezisawunombatha zihambe nani, udlulile kulaa nto kodwa ezanto ngozithethile zizawunibophelela. Uthe umama umtshato yavuya dade, wena ufuna utyiswa amaqunube. Bazalwane, umnandi umtshato, kumnandi ukutshata. Yazi uba kumnandi nale nto uba ube yi-owner manindlu yakho, ube yi-watchman ukuze uzulazula apha endlini yakho. Xa bona ukhona ungathi umoya, ungathi ufuna uvuthuza, ufake izibuko, uthi ntoni ifuna ukwenzeka ngoba apha kumzi wam lo. Hayi bazalwane, umandi utshata mani. Yekana amadoda kaThixo mani asenze enza thina, akhuphe imasisi apha kuthi. Uba bangangazenze ezi zinto singalala ubuthongo nenilifani kaSathane. Funeke mani ukuphakame ebusuku uzulazule kwakho endlini, ukwakho apha okubambelanga tshanda, uthi kwa engekho ungamazi uphi. Phakame ngoba kaloku wena into
Mantshini. Awubona apho uMantshini nalo lalayo. Umsebenzini. Ulale on duty. Uphakame uthi Nkosi wena uyamazi uba uphi. Ndincede nje cover. Ngokuthe umngcwalisile ngenxa yami. Hayibo. Makangcwaliseke ke ngoku. Oh hallelujah. Ayibazalwane, angathi xa ibuya ekuseni somisa ikhethi yamanzi, umlinde emnyango. Hayi, yanqanda. Ungena umlungiselele i-breakfast. Kuba kakavasi. Ngoba sometimes uyakwazi ukuya ehlambile nuka kamandi. I-perfume yayo yakhe. Sumusa! Utheni ungasuthi ndiyabulela Nkosi. King my Lord. Ngizeliseke ndithi kanini. Into endayiqaphelayo mama uDlomo. The more umyeni wakho esenza izinto uprovokeka. The more esenza ngakumbi. Hayi njamazi wethu. Uzafika athi Sebenkoko. Hello. Akumanda afika umuntu mani uchwayitila ngakwazi noba ucimba ntoni. Ibe ngulo ncunguzana phendla noma makahlale ngoba makaphume ngoba hey ndikhohlwe naku-explain ngoba khonto endiyibuzwayo. Don't need explanation. As long as safe le ndawo kuyo wawo. Sekhona mna nomamukati. Lindawo kuyo. Ebazalwane mna nditshatile. Nditshatile mna. Angabikho mama uDlomo ifowuni uyitshwincana iciniwe. Ngoba kuhlonipheke le ndawo akuyo. Uthi uzozithola sithi chini kanti andiyonto mosi kule ndlu. Hey, kusamaza wedwa noThixo afika kuseni inyembezi uzosunile umbetha ngesimile. Molo mina. Namagama sokwakwangisile into zomnika zona ezimfaneleyo ubekhwithe thithuna ungaqomba uthule thula ukhona umahluko phakathi koqumbu ukhona umahluko phakathi kokuthula ukuthula ke ngoku ugada uba ungakhuphi izinto ongazukwazi uphinda uzithini ngoba yini uyathetha ufasi hayi ndike ndive phaa lalokishi ndihlangana umfazi xa engathi umyeni akhe umfunda encwadini ungafaka ikhothimule ezindlebeni ntameza ndambiza ngenye imini ndathi yintoni sisingxaki. Hayi lo mfana wathi ndathi kodwa kutheni uxelela thini ingxaki zomzi wakho. Awuyazi wena mama into andenza yona pha ndithi andiyazi ngoba zange ndamva ndazi wena into omenza yona. And imbi yeke awumazi lamye ndithi andimazi bazana mva ndazi wena nawe ndikwazi ngale nto uyenzayo.
imbi. Ndithi ucimba apha kwezi zethu izinto asinazo ingxaki. Hey. Awuke wasiva sitshiloza ngazo. Ngoba kutheni? Ucimba uspecial ngantoni wena? Ebazalwane ayiloxesha lokuthethenyiswa komfazi. Umfazi wenziwe womelela by nature. Akho sidingo sokuhleli nje uyantwisa. Oh, uyantwisa soko wawuntwisisa. Hayi bazalwane. Umani bloshawa inamanzi. Asiphumeni ba. Abayeni bethu bendiyaziwini bayasithanda. Uba umbone xa selexolisa. Manyana kayazi uba bekutheni. Ngokulibele kulwa naye khawulwe nalo moya. Usokolisa umyenakho. Ngumoya lona uvuza lapha. Udinga wena mfazi ume ngenyawo uadrese. Xa sendiuadresa kwamama uDlomo ndiye ndithi ayiphindi apha kwam leli nto yenzeke. Nini na gqibelisi. Ayiphindi yenzeke. Ndiyathandwa ke bazalwane mina ngutata uKaji. Nothi kancinci. Ndiyayazi loo nto. Ndiyazi engekho phaa kwam. Ndithi kodwa myena mna uyandicinga phaa kwam. Yabona ngeXasele enze ubudedengu angandithatha ndise naseDubai. Ngoba kanamali. Sayibona phambili bithi sawuthenga ngantoni. Ngiphelele kuye. Kumnandi bangcwele. Emtshadweni. Uzithobe. Akho nto yonwabisa indoda njengomfazi oyihloniphayo. Jonga indoda noba ungangayiniki ithando, uba uthando hlemle into ubuya lihlonipha uyigqibile. Uyihloniphe isenza into engemele uba ayihlonitshwa kodwa uyihloniphe. Wake watsho umyeni wami ndingaqondi ethi yazi into endiyithandayo ngawe kuba noba sesixabene xa uthetha nam uye uthi hayi kaloku tata Kamila. Caba kumandla libanzi tata Kamila. Hayi kaloku tata Kamila. Uwandutho akafunekanga enzekile. Zange wandibiza ngegama lam. Awuzange wathethela phezulu kum. Asibahloniphi bengasihloniphi. Uyeka mama uDlomo. Amakhosikazi ingathi ashwaqa. Aphumile. Amakhosikazi ashwaqa. Egama lenkosi. Amen.